கொல்லம்போலுக்கு ஒரு சூழ் ஒவ்வொரு பார்த்து உண்மையில் தெரியாமல் அங்கே சாவுக்கு அடையாளத்துக்கு ஒரு dua apa? Dua ada strawberry sama mangga ya ada campur sama orang ya soalnya kita lagi bikin ya soalnya enak-enak rame nih, penuh nih, yang dagang rame nih, yang dagang yang belanja, yang beli rame nih tuh buat buka nih musiman, tiap tahun rame tuh nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.